Bang, mandi Bang, bentar lagi tamu dateng loh. Wah, udah. Cerewet banget lu ah. Gua jadi napem lu. Lu juga sih lu, nggak punya prinsip. Orang kayak gua punya prinsip. Lu belum ngerasain lu. Ada gula, ada semut. Bagaimana rasanya kalau dikerubutin semut? Rapi apa? Ayo. Mandra. Ya. Nih. Lu kalau dipanggil kagak perlu cari. Salah lagi. Bukan salah. Lu berdua akan kita bawa depan. Ya ampun, emang lu ngapain sih? Lagi tamunya berapa orang sih? Semuanya diangkat-angkatin semua. Lu mau berapa orang, Dek? Kalau gua bilang angkat, angkat. Tenaganya belum ada, kapan saya belum makan. Udah, toh, jangan bantah. Gue belum makan sama. Nah, angkat, angkat ya Bang ya. Iya. Yang mana kau? Nih, angkat ya. Paling bisa lu nyari muka, paling bisa so ngatur lu. Yang ngatur tuh siapa? Lu. Kang gitu ya Kang ya? Iya, Kong. Ini ya Kang ya? Iya. Taruhnya di mana? Gua depan. Enteng dulu, enteng dulu. Iya. Ya. Dul. Jangan ngolor aja lu bantu ini. Angkat. Ini pesta buat lu. Enak sih. Lagi nyapu. Nyapu. Gua lihat kagak lu pegang yang kecil-kecil doang lu. Ya, Ngomong mulu. Lu buang terus. Kamu mana? Kamu yang mana? Ini aja dah. Angkat. Makanan udah siap tuh, makan dulu yuk. Ayo. Udah, Lu dia mana? lagi mandi. Oh iya. Gua makan dulu ya. Ini ya. Lu cinta. Awas, Lu awas. Rudra. Oh, nyapu sih. Dul. Jangan lupa ya. Ada itu udah kelar, ikan gelar. Iya. Tengok, gua tengok. Ya. Ini sapuin apa ini? Ya cepet diangkat dulu dong. Bentar dulu. Kagak beli biasa sendiri. Ya, coba kamu kuat nggak? Kuat nggak? Lah berdua lu. Ya, ya, kamu sebelah sini, kamu sebelah sini. Di, Satu, dua, tiga. gua ngarah kejedot ini ya nih. Ini supaya gua kejedot ini ya. Enggak, bukannya kan Cepet, cepet deh. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggak sengaja, Mak. Nggak sengaja, Mak. Pak, nggak sengaja. Sorry, nggak sengaja, Ini kenalin. Calon, calon. Calon apa? Calon tunggal. Ya, Arusan. Bapak suruh. Lah, ke dalam aja yuk. Di luar banyak lawang. Calon ngubung apa? Be, Munaro, be, Munaro, be. Lu lihat gua lagi makan apa? Berisik banget lu. Benar dong. Sama siapa lu? Sendiri, Be. Berani. Berani. Sehat. Nyak, Munaro, Munaro. Ini mungkin cakep aja. Ya bisa aja. Ya kan buah semangka. Iya, ada gula ada semut. Iya. Selera jot-jotan kan? Iya. Pak, Munaro, Munaro. Lu nggak ikut? Enggak. Lah, penumpang dandan. Iya, dalam deh. Ya, ya. Atin mana, Pok? Oh, lagi bebenah. Oh, ayo bantuin deh. Ayo ke belakang dulu ya, Bang. Ya, iya, makasih. Oh, udah ngerti banget ya. Dia udah langsung udah angkat aja dan bantuin. Be. Ini mah mau nggak mau, Babe jangan sampai batal ini mah. Gua udah makan sama keselak nih, ngomong mulu ah. Lamarin besok ya, ya. Budok, dipanggil Bang Harno. Ya, tapi lamarin ya. Budok. Ah. Dida. Nah, iya udah begitu. Nah, urusan begini mah kan nggak kudu tuh gua turun tangan. Lu berdua juga cukup kan? Ya nggak? Atur, gelar situ. Yang ini digelar sini aja ya. Ah, mbok kamu tuh bantuin ngomong tok wae. Ini loh diangkat. Gua lu tau sendiri kan, di sini kan ada calon gua di belakang. Jadi gua mesti nemenin dia, ya nggak? Lu aturin ini, nih, ntar lu. Udah. Lu pindahin ya, lu pindahin ya. Udah, sana dah. Pas kaki. Dida, dida, dida. Mas Dur, Oi. Dulu namanya setuju kalau Mas Mandra kawin duluan ini. Ah, Karyo, segala omongan dia didengar nih. Sekarang dia bilang mau kawin, ntar dia bilang mau tunangan, besok dia bilang nggak jadi, lama-lama dia lupa. Ah, sampean malah nyindir aku. Orang aku tuh serius loh, Mas. Aku tuh kepengen banget nikah sama Atun. Yang ledek Mas Karyo siapa? Saya kan lagi mau ngomongin Bang Mandra, bukan Mas Karyo. Aku keserempet deh. Sebetulnya aku juga kepengen serius ngelamar Atun. Tapi Mas Dul setuju ya? Ah, udah deh. Mandi dulu, Mas. Ntar tamunya keburu datang loh. Oh, ya wes kalau gitu. Aku tak mandi dulu ya. Semuanya udah beres toh. Apalagi yang tak bantuin? Nggak ada. Ah, ya. Mas Dul, tapi sampean setuju toh? Iya deh. Tunggu Mas Dul ya. Pulang ya, Mas. Ya, ayo, Mas. Ya, Assalamualaikum. Salam. Lela, kubukan mana nih? Dia, Ya, Rodia, ngapa sih bang? ngapain di dalam lu? Lagi pakai lipen. Genit banget lu. Ah, kobokan mana kobokan nih? Tangan gua udah gatel. Iya dulu. Gua makan kebanyakan lu nih. Larikan emas. Ini dulu, mana nih nasi nggak ada kobokannya. Ya, ntar diambil. Ya. Lama banget lu. Ngapa? Bang, mandi, Bang. Hah? Udah gua mah emang lu. Gua mau kayak gini udah 4 kali mandi. Bau lu. Buset. Parfum ini. Iya bang, mandi deh bang. Lu lagi, lalu mandi aja sono. Gua usilin lu. Bang, usulin Bu Nardi, lama banget beli minyak tanah aja. Calon memang kudu begitu, kudu diseksa dulu. Masa dia nyasar apa? Ya, Bang, mandi, Bang. Bentar lagi tamu datang loh. Wah, udah. Cerewet banget lu ah. Aku dijalin apem lu. Ah, mana? Maaf, maaf, maaf. Iya. Terima kasih, Dul. Apaan sih? Duh, Oi. belum mandi. Udah sih, cuman mau mandi lagi. Gerahnya. Iya, mau udah. Bang. Mandi deh lo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lu juga ya orang kata udah biarin kok mah. Bukan tadi kan kerja, mandi lagi kenapa sih? Lah kalau mau ogah, ngapa emangnya? Yang bawa gua ini. Hidung ditekep dah. Bujuk buset. Aduh, nggak usah lu. Iya orang manggil bang dulu ah. Eh. Tadi Atun telepon Sarah. Tapi Sarah nggak ada. Ntar kalau Sarah bener nggak datang, gimana bang? Nyak pasti nanyain. Lah, Sarah nggak datang. Lo ngomong masa kenceng kenapa sih? Jadi Sarah kagak datang nih. Hah? Emang apa? Hah? Lu ribut ya? Lu juga sih lu, nggak punya prinsip. Orang kayak gua punya prinsip. Lu belum ngerasain lu. Ada gula, ada semut. Bagaimana rasanya kalau dikerubutin semut? Iya, betul. Pasti si Sarah tahu kalau lu ngundang Genap. Hah? Abang ngundang Genap? Bukan dia, nyak lu. Cuman dia diem-diem aja nih. Ya udah Tun, ntar kalau nyak nanya, bilang aja Sarah tadi udah datang ya. Gimana sih bang? Lu juga bang, lu tanya. Lah, bodoh amat. Tun, kalau sampai si Sarah kagak datang, nyak lu pasti kecewa nih. Iya udah, nggak tahu deh. Ini bang susu Munaro dia lama banget sih. Ah, nyak aja lagi dulu. Ini bocah bagaimana sih dah? Buru ah. Mabok gimana sih lagi? Benah ini. Buru dilalorin lagi. Mat, Ya, Bu. kau beli bensin dulu ya. Baik. Tapi cepet balik, di rumah pergi lagi, ya. Bi, Bang Sarah mana? Udah siap? Kayaknya belum sih, Bu. Masih nonton TV di dalam. Nonton TV? Iya. Bagaimana sih anak ini? Jadi pergi kan? Aduh Sarah, kamu kok belum rapi? Jadi nggak ke rumah dulu? Nggak, mama aja Sarah males. Loh, mama sudah cepet-cepet pulang, kamu malah males. Ada apa sih? Nggak apa-apa, males aja. Sarah lagi nggak mau ketemu dulu, mah. Lagian tadi udah kirim bunga kok. Sar, ada apa sih kamu dengan si Dul? Marah lagi ya? Ah, nggak juga. Kalau nggak, kenapa kamu nggak mau datang? Kasihan dong keluarganya menunggu. Biarin lah, Ma. Sarah nggak datang juga nggak apa-apa sekali-sekali kok. Lagian kan Sarah juga mau nunjukin sama Dul kalau Sarah bisa bersikap. Boleh kamu bersikap untuk si Dul, tapi bukan untuk keluarganya. Belum tentu sikapmu itu benar, ya kan? Ayolah, Sar. Enggak ah. Iya, Mah. Sarah boleh nggak ngambil deposito Sarah? Untuk apa? Enggak, ini... Sarah mau joinan sama Ati. Kamu tuh bagaimana sih? Dulu kamu mau kerja sama Ati, sekarang mau join. Daripada join sama Ati, mendingan pegang tuh perusahaan papa. Ah, enggak ah. Sarah mau buka usaha sendiri aja. Sarah nggak mau bergantung sama siapa-siapa. Kalau sudah tidak bergantung, kenapa? Ya udah. Udah bagaimana? Ya udah, selesai. Sar, Sar. Kamu kok jadi kayak orang bingung saja. Jangan-jangan kamu memang lagi bingung ya, Sar? Biarin aja lah, Mah. Ya, Mah. Boleh ya, daripada Sarah diem di rumah. Ya, terserah. Uang-uang kamu sendiri. Makasih, Ma ya. Jadi, kamu bener nggak jadi ke rumah si Dul? Enggak. Ya udahlah, Mama pergi sendiri aja. Bodo amat deh. Udah deh, Pe. Ganti baju. Kalau gue doang sama si Jenab yang pergi kan kagak enak. Apa kata orang nanti, Pe? Abang aja deh yang pergi ke sono sama si Jenab. Akhirnya rasanya udah segan banget bang injak rumahnya si Dul. Pe, sekali ini aja, Pe. Demi gue deh, Pe. Ini juga kalau nggak si Dul yang selamatan, ngapain kita pergi ke sono? Pe, 1 menit aja, Pe. 1 menit biar kita dateng aja gitu. Ya? Pe. Lu tega amat sih sama gue, Pe. Cepetan deh ganti baju, Pe. Ntar keburu sore nih. Iya, ayo mau. Tapi janji nih, ayo nggak mau lama-lama nih di sono. Iya, kagak lama-lama. Ngapain juga lama-lama di sono. Udah deh, cepetan deh. Wah, itu datang kali. Heeh. Jitatung nggak diundang? Hah? Jitatung nggak diundang? Lah Haji Tatung, Bang Milih, Adi. Lah paling nyak. Tadi sih pakai Iya. Air. Ini. Iya. Ini. Oper aja, oper aja. Ini. Itu ada satu saudara. Air kali. Makasih. Makasih nih. Iya. Makasih. Cucu gua tuh. Batong. Iya. Berapa lama di sini? Hampir 3 bulan, Pak. Ya, begitu kan. Enak apa di sana? Ya enak nggak enak nama orang kerja. Dingin. Assalamualaikum. Salam. Salam, Pak RT. Ayo, Pak. Aduh, Selamat ya, Dul, ya. Sama-sama ayo, Pak. Silakan masuk, Pak. Mas, Pak. Udah pada datang lu, Pak. Iya, sampai. Duduk, Kak. Ayo, duduk. Biasanya kalau PRT sampai belakangan. Iya, macam apa, Pak? Iya. Nggak apa-apa dah. Duh, Ya. kita merasa senang. Lu bisa sekolah tinggi, bisa ke luar negeri lagi. Alhamdulillah, Pak. Nah, bagaimana lu? Hah? Nggak kepengen ke luar negeri kayak si Dul? Mau, Pak, kalau ada yang ngajak sih. Mana mungkin toh Pak RT. Ya Kong ya. Mas Mandra ke luar negeri. Lah bahasanya itu ndak bisa. Terus yang ngongkosin siapa? Ah, enak aja. Sama sama lu. Loh kalau aku mesti pasti toh. Tahu sendiri toh. Ya Kong ya. Wong bosku itu orang Turki. Turki. Emang Turki luar negeri? Loh, piye toh? Belum tahu Pak RT. Turki itu kecamatan Swiss goblok. Ya. Udah deh. Ini berdua ribut mulu. Dul, nungguin siapa lagi? Nggak ada, Kong. Udah, kalau nggak tungguin lagi, paginya lu mulain sore. Iya. Ya, mulainya udah datang semua. Bentar lagi deh, Dul. Nunggu naik Sarah. Kesian kan kalau dia datang selamatannya udah bubar. Nyak, kayaknya Sarah nggak bakalan datang deh, Nyak. Nggak bisa datang gimana? tahu. Sebenarnya tadi waktunya sama Bang Mada ke pasar, Sarah udah kemari. Terus dia bilang ntar sore nggak bisa datang, soalnya ada keperluan keluarga. Kenapa lu nggak kasih tahu Nyak? Bener, Dul. Iya, Nyak. Udahlah, udah sore, dia gak datang mau dikata apa? Ayo angguran bawa keluar nih. Roh, ayo Roh, bantuin. Lu bawa ini nih. Ah. Kayaknya. Bang, saya janji nih, nggak mau lama-lama di sono. Iya, lagian ngapain lama-lama di sono? Cuma setor muka doang. Nap, buruan Nap. Iya, bentar ya, Be. Aduh, dandan aja lama amat sih tuh anak. Lagian ngapain sih pakai dandan segala? Ngasih dul di sono. Udah deh, Pak, lu ngapain sih? Udah. Emang abang masih mau ngejadiin si Dul sama si Jenap? Udah aja. Nap, buruan Nap, tungguin di mobil nih. Dandan apaan sih, Nap? Lama banget lu. Pergi ke rumah. Ya. Pada buru-buru. Sore nih, Bang. Ya, ini berkat ini. Ya, sama-sama. Nih, Pak. Fatim. Ini buat Nogrek, buat Manyi nih, nih ya. Oh, iya, iya. Kamu pilihnya. Iya. Salam tuh ya Nogrek ya. Iya. Tuh. Pok, Ayah juga nggak bisa lama-lama nih, Pok. Tadi Babe lupa bawa kunci, ntar kalau dia pulang kesian lagi. Oh, iya deh. Salamnya buat Babe lu. Iya, Pok. Ya, Roh, gua anterin yuk. Mandra. Usah deh, Bang. Bukan banding kerjaan, malah nganterin orang. Ya, ampun, apa ada si Karyo, ada si Atun. Ambil berkat deh, buat babenya si Manaro. Ya, ambil. Iya. Nggak usah deh, Pok. Enggak, Bang. Kok nggak bisa punya? Kok gedean? Ini aja. Nah, begitu dong, biar originan lo. Biar kepake. Nah, ini lagi. Terus. Ini lagi ya. Oh. Asik, banyak kan, Mas? Dul. Gue minjem motor lo. Banyak amat, Bang. Ya, ini belum seberapa. Be, jalan dulu, Be. Ya. Salam ya. Yuk. Ya. Salam. Berat amat sih, Bang. Haha, lumayan kan seminggu bisa kagak jajan. Mas Kong. Ah, lu biarin aja nggak apa-apa. Istimewa. Ah. Kong. Tuh, kan bener. Waduh, wah. Gimana? Wah, kagak salah lagi. Mandra! Dra! Apa, Mat? Man, apa lu nanya-nanya gua? Lu bawa berkat gua lu? Nggak tahu. Enak aja lu. Mandra! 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 Apaan sih, Nyak? Apaan? Berkat gua diembat sama si Mandra. Berkat apaan? Ya berangkat apa? Berangkat kita bakal bawa cucu bawa pulang. Ya udah deh, Nyak. Kan masih ada sisanya. Ntar ambilin deh satu, dua, kayak apa tiga deh ya. Lagian lu rakus banget gal gituan dipikirin. Orang ngumpulin bakal cucu saya kok. Si Mandra aja yang nggak gablek pikiran. Punya orang main bak aja. Ah, Mas Mandra ini kebiasaan. Senengannya kok bikin jengkel orang tua lu. Eh, diem lu. Dari tadi ikut campur aja lu. Piring lo angkatin. Iya kok. Nyak, ini Nyak, bawa semuanya deh. Eh, jangan semua senjata balok. Kecumbe pakai bakat siapa sih? Ya buat orang-orang. Bakal orang-orang ini cucu kita aja buat kurang. Ya, Banyak-banyak amat. biarin banyak-banyak juga. Enak amat. Yuk pulang yuk. Tuh, dapat berkah lagi ngajakin pulang dah. Bodoh amat. Eh, Ra, gua pulang dulu ya. Iya deh. Tun. Tan, bangun nih, Kong mau pulang nih, Tan. Dun, gua pulang dulu. Ayo, Nah, masuk ya. iya. Nyawa. Iya. Dun, gua pulang, Dun. Iya. Pulang dulu ya. Pulang tak Kong? Ya, gua mau di nolong lu. Tua kok galak lu. Eh, ngomong apa lu? Cepetan. Berdoa. Assalamualaikum. Jangan. Ganteng-ganteng amat. Dul, lu rapiin deh dulu tuh bangkunya ya. Ini juga nih tikernya tuh, biar nyangat nyangatin itu, nyangat dalam dulu. Iya, iya. Ntar bantuin kursi, Mas. Ya.